nukhungni kese kerenggo khorok phatina nangkha nukhungni hamjak walai ko banglai mani yak lai busai bihikno khorogo atrabai togai bo khorok phatirkha patimung hambasani arai mail amsani nukhungni kese kereng engai patina nangkha abohai patimung bujaka madurung riang bunai busani mung engkha dinarai riang patimungni yakulo nukhungni borok doro doro dolai hangkor sakham nogo tubulaikha khorok phatimani logi logi sakbo bujagai dukhumanjak ni sakha sakhamya klaijak madurung riang khasa gota phungai chi tamo abo hot o mate baya sudi ni sa amon lokke samoto ani sibu maya engena nongno tungra de he pul bu kaya o maktu bai daba bai se ro awaka sarang kata ke dong bitong koi na atura la tong tu ya ante atura bai tu Mama batang kamu boga ani om masa thana se masa pe ke boga than o than ko thani thana ko thana masa pe o thani jisa adam sa ke mak pe bahar su di pera di na ka su ya ya pe na tu sto ana ke tan bai bu basai wono pasai de bu wono baca bu ana arab bis tan bai bu atura bai atro bung tamo mai do parabia Bongus ni bara. Jual surat. Bongus ni bara.